Kenapa bang? Kenapa bang? Lampu terang amat bang. Iya dong. Lampu apaan bang? Lampu tembak dari Drag Minimax bang. Mahal nggak? Murah dong. Terus kalau mau beli di mana? Nah kebetulan Drag Minimax akan hadir di acara IMAX nih dengan harga promo yang spesial. Oh, di mana tuh bang? Mau? Mau bang? Yaudah ayo ikut. Saya naik langsung. Yuk langsung. Oke. Let's go.